Helo! Mae llawer o ysgolion gwych yng Caerdydd, ond mae'r lleoedd yn llenwi'n gyflym. Dyma rai awgrymiadau syml i'ch helpu i wneud cais am le mewn ysgol. 1. Ymchwiliwch. Nid yw'r ffaith eich bod wedi clywed am ysgol yn golygu eich bod yn ei hadnabod. Edrychwch ar wefannau ysgolion, darllenwch adroddiadau a gofynnwch a allwch ymweld. 2. Dewch i adnabod eich ardal. Ni allwn rhoi sicrwydd i chi o le yn eich ysgol agosaf, ond mae dysgu mwy amdani yn lle da i ddechrau. 3. Gnewch restr. Restrwch eich dewis ysgolion mewn trefn. Mae gan bob ysgol nifer sefydlog o leoedd ac efallai na chewch le yn eich dewis cyntaf o ysgol. Felly gnewch yn siŵr eich bod wedi defnyddio eich holl ddewisiadau. Dylai pawb gynnwys ysgol ei dalgylch yn ei restr. 4. Dywedwch bopeth wrthym. Os nad ydych yn dweud wrthym, dydyn ni ddim yn gwybod. Dywedwch wrthym, a oes gan eich plentyn, frawd neu chwaer yn yr ysgol, a oes ganddo anghenion dysgu ychwanegol, neu a oes ganddo unrhyw anghenion meddygol neu gymdeithasol. Gallwn wybod wedyn a oes angen iddo fynd i un ysgol yn hytrach nag un arall. 5. Gnewch gais mewn da bryd. Mae'r rhan fwyaf o bobl yn gwneud cais ar amser ac mae 60% o ysgolion Caerdydd yn llenwi yn y rownd gyntaf hon. Peidiwch â bod yn hwyr. Os oes gennych unrhyw gwestiynau, gofynnwch, rydyn ni yma i helpu. 6. Gwnewch gais ar-lein. Ewch i'r wefan a llenwch y ffurflenni ac anfonwch yr holl dystiolaeth angenrheidiol. Ac yn olaf 7. Rowch y bod i ni. Pan fyddwch yn cael cynnig, dywedwch wrthym os ydych ei eisiau. Gallwn roi'r le i rywun arall a allai fod yn aros. Os nad dyma'ch dewis cyntaf, byddwch yn aros ar y restr aros hyd yn oed os derbyniwch y cynnig arall. Ac, os oes angen help arnoch, cysylltwch â ni, neu eich hyb lleol. Rydym ni gyd yma i helpu. Os ydych am wybod mwy, ewch i caerdydd.gov.uk/Derbyn i Ysgolion.